Ntawm no kuv yog Tsuav Thim Xiab, hnub no kuv yuav los hais txog ib qho tshuaj uas yuav kho tau koj lub cev muaj mob xws li: Qhov thib ib, koj yog ib tug tib neeg daj ntseg koj tsis muaj roj ntsha. Qhov thib ob, koj yog ib tug poj niam nyuam qhuav yug me nyuam tas ua rau koj lub cev roj ntsha tsis txaus. Koj yog ib tug tib neeg yuag yuag los tau ntau ntau lub xyoo lawm, koj tseem tab tom nrhiav ib qho tshuaj zoo los pab koj tus kheej. Qhov thib peb, koj yog ib tug tib neeg muaj kev mob plab xws li mob plab hlav, mob ncauj plab, ua rau koj tsis qab lus noj mov lossis koj tsis xav noj cov zaub cov mov, ces nws yuav mus pab tsis tau koj lub cev, yuav ua rau koj yuag yuag koj tshuav ib tsuas pob txha lawm xwb. Yog hais tias koj raug ib qho mob zoo li ntawd lawm, nws yuav ua rau koj tus kheej tsis muaj dag zog, ua rau koj ua tsis tau txhua yam raws li koj lub siab xav siab nyiam. Txawm koj yuav muaj ib cev tshiab los koj yeej tsis xav hnav vim koj tsis phim, thiab koj yuav tsis muaj lub peev xwm tawm mus nrog luag sab nraud. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib co tshuaj yuav kho tau qhov mob zoo li ntawd, nws muaj lub npe hu ua Viên nang ngon CC, ua tawm ntawm tsev tshuaj tuam txhab công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm quốc tế Blue Sun, thiab tau ua tawm ntawm kev tso cai nyob ntawm cov nom tswv xws li Bộ Y tế. Cov tshuaj no nws muaj công dụng yog giúp ăn ngon ngủ sâu giấc, làm mát gan tăng sức đề kháng, bổ sung các chất thiết yếu cho cơ thể, làm mịn da và trị chứng dạ dày. Yog li ntawd cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus, yog nej tab tom raug txoj kev txom nyem zoo yam li kuv hais no los ntsib txoj kev zoo li no es nej tab tom nrhiav qhov tshuaj yuav los pab nej tus kheej, ces nej hu rau kuv tus Facebook Tsuav Thim Xiab los yog Zalo 0852878996. Kuv yuav thov txais tos nej txhua tus txhua lub sij hawm yuav los tham kom nej nkag siab cov tshuaj.